Awe a tuma lugar e di tres conferencia tocante registracion di avionnan. Un conferencia cu a sa di crece durante e añanan. Pa casi 15 aña caba tin 90 avion registra na Aruba y e meta ta pa kita e maximo aki y yega awor na 300 avion registra na Aruba den siguiente 5 pa 6 aña. Esaki ta di tres conferencia en cuanto registracion di avion. Un conferencia cu tin un meta su tras y cual por mira cu mas y mas ta wordo sosteni. Mi ta kere ta importante y bo por mira presencia di diferente oficina di abogado, oficina, compania offshore, banco, cu naturalmente por carga consecuencia positivo di dje, por papia di un negoshi por genera den economia entre un 10 cu 20 miyon di dollar den proximo aña, si nos logra e meta aki cu nos ta pone nos dilanti. Y mi ta kere e atraccion aki ta loke a pone cu awe nos tin un sala completamente yen y cu hopi interesado naturalmente ariba direccion cu gobierno kier scoge y encamina pa e proximo aña. Na momento aki tin 90 avion registra y esaki ta trece conocemento cu tanto awor como ora di amplia registracion. Manera nos a bisa, nos tin 90 avion registra, y ta dunando nos un cantidad di experiencia pa loke ta trata nos inspector, pero un di e dificultad ta netamente esey cu pa nos por amplia y expande, bo mester percura pa tin inspector cu tin costo nan hopi mas abou cu por logra yega y ofrece naturalmente servicio na esnan cu kier registra cu bo. Tin biaha bo tin otro banda di mundo pa registra avion na Rusia of cualkier parti di otro mundo, di parti di mundo na Europa, cu nos ta registra avion y naturalmente si bo por logra traha cu loke nos ta yama DIs, den caso aki cu ta designated inspectors nan, ta significa cu bo ta cualifica nan, bo ta hinca nan y zorg pa nan ta di mesun nivel cu Aruba tin su inspector nan y por duna y brinda servicio nan mas cerca cu ora bo ke amplia cantidad nos por logra esaki. Hoy en dia, banda di experiencia grandi aki cu DCA ta haya, e ta genera fondo pa gobierno di Aruba, mas di 1 miyon ta wordo genera na momento nan aki cu poco servicio nan cu ta wordo brinda, cu lo wordo amplia tambe den futuro, pero atrobe bo tin recurso nan hopi limita na momento nan aki y nos a scoge pa amplia e recurso nan aki pa por logra un registracion mas amplio. Aruba Airport Authority tambe ta sigui desaroyo aki di cerca pa mira e potencial di avion cu lo por bin Aruba, pero algo importante tambe cu nan ta pone enfasis riba dje ta e infrastructura. Pa nos ta importante como aeropuerto, pa e desaroyo, riba e avion priva mas tanto, e conferencia aki di riba registracion di avion priva pa aki direccion Aruba como isla ta bayendo den esey, tambe desaroyo nan ta tumando luga mundial. Pero pa nos como aeropuerto ta importante pa e potencial nan di avion cu lo por bin Aruba, pa nos tene cuenta cu esaki nan den nos desaroyo nan tambe. E aeropuerto ta encarga cu parti di infrastructura, naturalmente, Departamento di Aviacion Civil ta haci parti di registracion y control riba e avion nan mes. A nos tin cu bisa si cu nos tin cu garantisa e infrastructura tey. Anto, p'esey ta importante pa wak si avion, cantidad di avion tambe subi pa Aruba, cu nos tin cu tene aki nan den nos proyeccion di plan pa e proximo 10, 15 aña pa tene cuenta cu make sure cu tin infrastructura suficiente. Awe ora di papia di registracion tambe pone atencion riba su beneficio nan pa Aruba, pero tambe di con lo escoge Aruba. Lo interesante de esto es que es un problema internacional que le ha dado mucha relevancia a Aruba y ha puesto a Aruba en un plano primordial de la categoría 1 a nivel mundial. O sea que Aruba es un país que tiene los mismos estándares que Holanda o cualquier país europeo o incluso los Estados Unidos. Aunque no lo podamos creer, Aruba siendo un país tan chiquito, los estándares de aviación que se han creado a través del gobierno y el Departamento de Aviación Civil son altos y eso da una seguridad cuando el cliente o el banco quiere financiar o comprar un avión. Bueno, lo más importante es la reputación del país. Como ustedes lo saben mejor que yo, la estabilidad económica de Aruba es primordial. Es un país estable, tiene muy buenas leyes, tiene muy buenos service providers y los estándares de aviación son importantes mantenerlos. Segun e encargado, awor mester busca un manera pa haci e Departamento di Aviacion Civil mas autonomo y na nivel mundial busca pa ta mas cerca di cliente y brinda asina un miho servicio. E industria aki ta hopi mas amplio cu simplemente registra avion, ya cu esaki lo por genera alrededor di 10 pa 20 miyon florin pa nos economia. Aruba ta conoci pa e calidad, servicio y seguridad. No ta cantidad ta conta, sino e calidad. Esaki Aruba lo keda enfoca riba dje tambe pa loke ta trata registracion.